My people, no be small thing o. Make una see our beautiful Queen May, the way she take step in. Hey, wey, kai, she step in like the queen she really is. It is not easy. Na God dey run am. My people, Queen May, she dey very, very excited. She dey jubilate, she dey happy for wetin Baba God do for am. E no dey easy o. Una no see our queen? Una no see how she take dey welcome into it? Right now, our queen dey talk say the goods wey dem carry go that place, in fact, everything sold out. No one remain o. Everything, e say she no even expect say na so e go be. At the end of the day, these goods wey we dey talk about like this so, my people, all of them, people begin buy them. Chai, Queen May is full of grace. Na daughter of grace, she too carry grace. Person wey carry grace, una know say things dey dey easy for such person. Make una just see how Baba God take run her case. Hey, no be small thing o. Our queen the champion, our queen the conqueror, our queen the lion. Una dey see the sweet, sweet name. She deserve it. Our queen must run for governor. No be lie o. She's capable. No be all those twak twak one wey dey run o. We dey talk about our Queen May. Say she go run for governor. The position is given as government position. She is perfect to hold an office in government. Na that one some people go come kpai put, because una don know how many years wey Yul Edochie don use Jagaban take sew khaki. By this one wey you go hear about Queen May own, wey people go enter for the prepare. This woman is so beautiful with her cute smile. I bought few of her products today, and she even gave my daughter a gift. Wow. Queen May is good in and outside. Take am or you leave am. So her life, wahali camera does not do justice to our beautiful she is, and her skin is fire. Omo. Ewe, and this one we call loud and clear. Fire. E begin dey chocolize my bum bum. If this woman was able to manage, I come dey package like this. Ha! Our mama May, you are too much. You are too much. Now, wow. If this woman was able to manage and package Yuliana, which is Yul Edochie, some of una wey never understand. To us as a biggest Odogun, na wetin she do us o. E package am. We saw in him to the extent of handing a whole Nigeria to him. I bet you that Queen May can manage a state into becoming a great one in the world. No be lie. Na the fact koko be this. Because Yul Edochie wey Queen May manage na wahali. If he manage that kind of exhibit, ah, nothing wey you no fit manage our queen. Na the fact be that. When May think they can eat their cake and have it back, throw the cake, even the one wey you want to chuku chuku the cake, everything on their face. Just throw am, take am, put am for their face. Na who be this? Na who dey there? Hi. She is smiling like life has nothing showed her shege. Shege promise, the strength of this woman, eh? No go there. Some person go say she just dey smile for public. Forget. May has move on finally. Una no vex. E dey pain them. Just imagine this woman after four kids. Just imagine how fresh and skinny she is. Is your freshing for worse, you May Yul Edochie? There is something about you which is divinely unique. You are a grace personate. You are a grace. You love love. Chai. See fine baby. She suppose dey show off. She come carry mama, come turn am to oyibo. Wahale. Omo, see the stepping in, see the entrance, see the way the road clear for our Queen May. Excellency Ambassador Queen May Yul Edochie to the world. E no easy. To the world, make dem grab am. I may be there to support Queen May. God bless everyone that have been supporting this woman all along. It is not easy. E just say na God na him dey run am. Ha! Omo, Queen May too fine, abeg. Chuo. Queen May sexy finish. I see no wonder why some people dey very pained. Even their BP don high well well because of how our beautiful Queen May take dey. See beauty with brain. See class with education. God turn all bad things dey wish her into blessing. Everything wey dem don wish our own Queen May, God come turn am, catapult am to blessing. Say no be our Queen May this kind thing go dey happen to. Baba God too much. E dey pain dem now when dem just dey see the success of our Queen May. Dem no expect say things go be like this o. Because as it is like this, my people, things don fall apart for their side. So body now dey pain dem. Na dem come dey inside the pray pray. While our Queen May is being happy, being elevated, rejoicing over the success, rejoicing over the victory, over the winner victorious of everything Baba God has been doing for her. Chai! This woman, you no go kill person, you go kill somebody. For all these ones wey I dey see so, Queen May, you too much. I respect your loyalty, even your humble spirit. You really get brain, you get sense. I, our beautiful Queen May, all the way, e dey pain dem, e dey sweet us. And e dey sweet us, e go dey pain dem. Una don see wetin we dey yarn like this, my people.